enää voittamme retkeä, että sinna liustikko vielä. Töinä on se. Näis korkeille juomme. Sitten olemme 50 minuutit kõndinud 4,3 kilometrit. Mäetipp on veel väga kaugel. Kohe saab tund aega kõnnitud. 5,2 kilometrit läbitud. Teed mööda, mida oleks nüüd sõita ka autoga. Nüüd ees tulebki tasuline parkne. Takso jääb rahvast üles. Nii, matkaraja nüüd alguses. Pueri mäetippu plaanis minna. Liustiku peale, kui jõuame. Praegu siis siin? Praegu siin. Oda, jah. Alustasime kõndimist mäkke ja praegu oleme Argo maja juurest 5,6 kilomeetrit kõndinud, tund ja 7 minutit. Korralik trepp on üles. Saab. Seda meetrit oleme kõndinud mäe alt. Kilomeeter saab kõnnitud mööda matkarada. 16 minutit on aega läinud. Ületame mägijõe. Tuleb igas suunas. Tämä on Mari jaa lastele. Wow.
Ma risagare? No, è una sfera, eccola. Corra Alexei. Mitä? Joo, tää on käytkö treeni lopussa. Siitä vaata se jöki kaukemmas. Kohe vaiksem. Sa võid siit redeli kõrvalt ka tulla. Just võid juba paistab täitsa käe ulatus. Silla on ära viinud. Kutt aitab siin üle. Vend ei aipa niis minema.
veed on silla minema viinud. Edasi rohkem ei saa. Tule peal astu. Mis kell on? 400 meetrit tõusu on kell. Ma ei tea, tund 14 olen ma ainult kõndinud siia. Mõtle kui palju. Mul äge ju. Köiega on nagu normaalne. Oh, ära kiiresti libistada köist mööda. Tõmab käe põlema kohe. Ha? Peab ka alla minema. Vaikselt hakkame juba. Orgud alla tagasi laskuma. Nüüd on kõva alla ronimine metsa vahel. Noh, käidud, jah? 2 tundi 20 minutit. Ah, siin. Edasi tagasi üles alla või? Jah. 6,6 kilometrit tuli edasi tagasi. Siin käisime ära siis.